Ar obo ang teibo norokno sana muchungo. Chini bubagra maya gwnang, bwkha gwnang, Tripura hasteo hani bwsarok 19 dopha Tiprasa kao, 19-20 kai tongkha tabuk. A 20 dopha Tiprasarok no tini bubagra pogwi thangwi manya. Ani bo dopha biyang tong, ani bo dopha komorwi thangna nai tongkha, abo chini rengpa uansugwi tongkha. To chini Pu Rai Komol Bongcher nang abono swngna naio, community hall ni bagwi norok dabi de khlaikha? Khlaiya. Khlaiya, khlaiya phano chini rengpani bwkhao muito tongo je ani Tripura ha-o hani bwsa Bongcher hwnwi kaisa jati tongo, a jatino ang maya nango. Abo swrai swrai sakha. Samani bo bahai khe sakha, tini chwng saniya phano mankha, Ingpui, Bongcher Ingpui. Bongcher rokni bagwi kaisa community hall. O community hall o kaham hamya jeta nangmani chini Bongcher rok, chini takhuk kaham bukhuk kaham rok o Ingpui o kok salai sinai. Age to bebosta kwrwi, keboni nok kotor kwrwi, obo hai dangsa khailaikha hwnkhe watwi nokbar tongo. Aboni theke rokha khlainani, aboni theke sonman rwnani bagwi chini rengpa khairogwi uansukha je Bongcher no, Bongcher community no kaisa ang Ingpui rwsinai. Aboni bagwi chwng oro achuk twtwi phano chini bubagrano tei bishes khlaiwi tini manjak phainai. Bo bo rengpuini logeno, ari, rengpani logeno, rengpani logeno chini Honorable EM ni bagwi chwng waisa yapha khoro lainai phaidi. Hambai. To Tripura hasteo 19 dopha Tiprasa o, kisu kisu Tiprasa chini o ha saka o rajnoitik ni mung bai, political ni bumung bai, political ni tongmung bai komornani naima tongkha hai se. Nirok sai mankha ani sai swkang sanai chini rai salangkha Korbang, o, Bonbir si sao, Korbang. Korbang bo chini Tiprasa no, chwng hai norbung. Abo hai tongmani bwkha kaham, kintu aste aste khlaiwi komorwi thana nai tongkha. Obo hai kheno chini o Bongcher bo matro 21 ta para 600 jon borok tongo. Belai kom. Hai phano kom phano abo ekta jati. Abo ekta hani bwsa. Abo muito tongo hai se. To ang kisa kolok khe ma sasina ang sana kwlai kha. Korbong jemon komorwi thangkha, ani Bongcher bo komor de thangno, abo uanaui. Ang ek somoi o hoito joto muito de tong kwrwi saimanya. Chini tamoni bagwi Korbong kwman, tamoni bagwi Bongcher kwmana nai, a jagao jehetu chini o hani bwsarok lekha bo age rwngya, boi swijak kwrwi, record kwrwi, aboni pholeno komorwi thangnani naio. Kaje ei komornano kiriwi ek somoio ang university thangkha. University o hwnkha hwnkhe professor rok, student rok, jara research khainai rok, aborok record swio. To chwng hai norbungno no ang professor, jara student, jara research khainai, borokno ang sai kha thangwi. Ani Tripura ha-o 19 ta tribe tongo, a jagao Korbong komorwi thangkha ebong Bongcher agami dino komor de paino ang le uanakha. Norokni je torof theke tamo help khlaima hwnkha hwnkhe bo sakha, professor a dino sakha, thik ase, chwng o jati, je jati komorwi thangna naikha, a jati bai chwng malainai, chwng swinai, chwng record khlainai. Abo hwnwi sakha hwnkhe, thik ase, norok ani Ompi o ma phaisinai, Bongcher kami hwnwi kaisa community tongo, a community ni somporke norok record ma khlaisinai. Abo ang saikha hwnkha hwnkhe, borok chini to gari ma bara nangnai, chwng phai night halt khlaina nangnai. Ang sakha, "No problem, gari jeta khorcha nangmani joto ang rwnai, norok thunani, chanani, sal busuk tongnai, ani nogo no tongwi mano." Hai khlai ang duita gari tubui phaikha. Hoito o jora Prafulla Bongcher Songra kono tongo, borok bai khaino o kaisa community hall tongo. A jora, a jagao panchayat hall. A jagao achugwi record swi rwmani. Phiyaba tabuk jora a record Prafulla no sai mansinai, bwswk jora upgrade wngkha, bwswk jora agukha, bono sai mansinai. Kaje chwng o jagao kaisa dopha, kaisa jati jokhon ostittoni songkot phaio, a jorao without political, rajniti ya, dhormo ya, sudu dopha, sudu ha no hamjaknai rokno chwng kaisa record khainani bagwi, bishes khlaiwi youth, young generation, jara youth tongnai, jara educated, jara porasona khaijak, borokno norokbo sohojogita khaidi. Abo wngkha ani tinini koimung. Kaje chwng teibo chini o Bongcherni torof theke bwskangni salo bahai khe chwng chapjaklai man, bahai khe munkha tongwi man, abo je bubagra dage mano chwng khwnalai sinai abo se. Kaje boni bagwino.